Parashat Vayera na. Parashat Vayera, chi ipi sei em, Parashat Vayera elav Adonai be'elonei Mamre, vehu yoshev petach ohel kechom hayom. Pathen chu Elonei Mamre, Mamre thingphung a hung kilang e ti chu. Ipi ati le Gemara in, ipi ati ahile, mei a kilang lou ham, Mose koma kilah banga chu. Mei a kilang lou a, ahilou le hui ham, ipi ham thil danger deu khat a kilang lou a, Mamre thingphung a ga jong umlou, ga nei jong hilou, apah nei jong hilou, thing, hiche thing chunga chu hung kilang ham ti chu. Hiche chu Zohar lekhabu in ipi sei em ti ahile, hiche Be'elonei Mamre mihem khat chu petach ohel, Abraham chu petach ohel, aponbuh kot panga atou e ti chu. Kot panga atou in kechom hayom. Nikho sa thei ham ti ahi chu. Dohna um ahi chu. Hiche pasuk sung meimei a hi dohna tamtah um thei ahi chu. Kechom hayom. Kechom hayom chu ipi ham, tuni nikho sa ti ahi chu. Eipao a chu. Nikho sa ji am? Ha? Question. Satlai le sa ji a. Satlai hi jong le, ale, nikho chu sa, satlai le, nikho chu sa na hi le, dap lai jong le, ni hiche nikho chu sa di chu la. Asat nikho di um chu. A nikho sa thei am, sa thei hi am ti chu question chu. Asa chu ipi ham, nisa chu sa hi chu. A nikho chu sa lou ahi chu. Ale ipi jeh a Torah chu a nikho asa e ti ham ti chu. Tijeh a chu question adoh ahi chu Gemara in. A nikho ipi jeh a sa ham iti ahile petach ohel ti chu mihem chu ahung thi di teng le ti chu. Mihem thi ding chungchang thu aseina hi ahi chu. Mihem chu ithi di teng le ilhagao pa hi ikot panga tou ahi ti chu. Akot maiya ding ahi ti chu. Akot maiya ding in din kechom hayom ti chu ipi ham, chom hayom ti chu din ache ding nikho, thutanna ache ding nikho ahi chu. Chu nikho teng le chun vantil thum hung diu in tin melave ahung bol diu, vantil thum ho chun. Hiche vantil thum ho chun ma'asim, athilbol jouse check ahung bol diu ahi ti chu. Chu nikho teng le khun mihem khu athi ding teng te, athi di teng le akihet ahi ti chu. Ajeh chu achelem. Mihem hin chelem kinei chu. Chelem kiti chu, ipi ham wave tabang na, mihem wave tabang hi. Telephone ho hin wave anei chu. Telephone ho hi wave umlou hile India lang chan chan toh na kihou thei lou diu ahi chu. Wave anei jeh a chu kihou thei chu. Shekinah tabang na. Shekinah tabang lhagao chi khat tabang ahi chu. Hiche pa chu potdoh ji hitai ti chu mihem athi di teng le. Lha khat masang. A tzadik deu ho chu hapta khat masang a bou potdoh pan in tin. A tzadik lou deu ho chu lha gup masang, lha thum masang a potdoh ji ahi ta chu. Chuteng le khun amun margis feeling anei ji tauve ti chu. Ale tun, thil phalou na gabol tai. Na kam a lashon hara na gasei tai. Na kam na suhset nam? Na khut a mi khat na khen tai. Na khut na suhset nam? Silou hi lei chu. Na ipi na suhset, na chelem pa chu na suhset nei chu. Na khut lai a, na khut a na chelem um pa chu na suhset ji ahi chu. Hiche chelem pa chu apotdoh di teng le hin, vantil thum ho chu hung uva, in hi hung check uva, a in a ipi ipi na bol ji am, abang ho hung doh diu, bang. Hiche pa adam lai sunga, in sunga ipi ipi na bol ji am, doh diu ahi chu. Khat in a in a check ding, khat in a thil phalou bol jouse a check ding, khat in thil pha bol jouse a hung check ding, khat in a chen lui na ho jouse a check ding ahi chu. Kiryat Shmona sunga in jouse na vel a hijongle, in jouse a vel diu ahi chu vantil te in. Chijeh a chu, chuti bang bang a chu proof jong um ahi chu. Malot na jong chu Pu Makabi thi a chu. Pu Makabi thi a jong chu a in ana chenna lui chu, ana chenna lui a chu phone hung hung jing ahi chu. Phone ala uva hijongle hui ging ging jing ahi chu. Tia ho. Koima na ho ngai lou na. A in phone u. A chenna lui te in phone a chu. Hung ki phone phone jing, hung ki call call jing ahi chu. Ala la vang uva chu koima pao ngai lou ahi chu. Hiche vet na hile athi nikho hi ahi chu Pu Makabi chu na. Akichon jou nung uva chu a in lui a chu vantil ten aga check tin hi ahi chu. Tua i parasha hon sei bang bang chu hi ahi chu. Ale parashat Hashem chu, Hashem chu Be'elonei Mamre. Vayar elav Hashem Be'elonei Mamre. Amasapen a chu vantil thum ho hung kilan masanga chu Pathen kilang masa ta chu la na le. Chujou a chu pasuk bana chu ipi kisei am? Shlosha anasim nitzavim ti chu. Mi thum ho chu hung kilang uve, pasal thum hung kilang uve ti chu. Ahile Pathen hung masa ti nei chu la na le. Hiche a kona chu ipi jildoh thei um am? Pathen ahung masatna chu, Be'elonei Mamre ahung kilat masatna chu, imacha seilou ahi chu Pathen in. Abraham nadam dam hinam, ipi ipi nabol hinam, ti hung adoh lou ahi chu. Ahile mi thum amu mu phat na chu, Abraham jong lhai phei kit na, mi thum ho chu aga welcome ahi chu. Mi thum ho alhah doh jou a pat a bou chu, Pathen hung kilang kit na, Pathen in ipi hung houlimpi am? Hiche chu achapa, cha anei ding, cha anei jou teng le achapa Yitzchak thoi ding chungchang thu ho aseipeh pan ahi chu. Hiche masanga akilat masat pen a chu imacha aseilou pi chu. Vantil thum hung kilan jou nunga, vantil thum ho alhah doh jou nunga bou chu hung thah lang kit na, hiche chu asei sei ding asei pan bou chu. Amasapa chu ipi ati le Pathen chu thil imacha seilou hile hung kimo lang jing ham ti chu. Amasapa a pat a chu jildoh thei chu ipi ham ti le hiche nikho chu ipi nikho hi am Abraham a dinga? Acheptan ani thum ni hi ahi chu na le. Anatset nikho. Mamre thingphunga hung kilang e ti chu Pathen chu. Amasapa a chu na. Akilah ji jong aseilou, ipi macha jong aseilou, nadam dam hinam jong atilou, kinungle pai chu. Kinungle pai kiti le, mi thum ho hung tah jeh a chu, Abraham in Pakai ana um tadin in lang, mi thum ho hin welcome tading e ti chu. Hiche chu, amasapa hung kilah, amasapa chu ipi jeh a hung kilang ham ti le, Bikur Cholim ahi ti chu. Hichan gei a chu damlou vil ding kiti hi, Torah a kona kijildoh a, Pathen amatah in jong damlou ho avil ji tin ahi chu. Hijeh a chu ipi kisei am, mihem ahung dammo teng le, Pathen in ataona angaichat jeh a adammo sah ahi ti chu. Chuteng le chu mihem ahung dammo teng le, ajet lam, avei lam a hi Pathen um ahi ti chu. Mihem te, mi ahung dammo teng le blessing jong kibolsah thei chu. Ajeh akoma Pathen um ahi chu. Pathen in ama taona o angainom jeh a chu dammona apeh ahi ti chu. Kachapa hin khatvei beh hepa neidamsah o hin tile o ti angai chu. Hiche angainom jeh a chu dammo sah ahi ti chu. Ahile Bikur Cholim chah pat a kijildoh in tin Pathen amatah in jong Bikur Cholim bol ahi chu. Anina pa a chu ahung kilat kitna a chu hile chun Bikur Cholim hitalou a commandment thil abol ding chungchang thu ahung sei pan ahi chu. Ahile vantil thum ho amu a chu Nitzavim ti chu. Vantil thum, mi thum ho chu amu in ti chu. Mi thum ho amu chun, ahile mi thum ho Nitzav ti ahile chun apeh peh na hung kilang uve tin ahi chu. Hung kilang jing tin ahi chu. Ahung kilah jing tauva ahile akom tah a hung kilang tin ahi chu. Ahile i Bible uva chu alhai phei in aga welcome e ti kit chu na le. Ahile nakoma um ta jeh ipi ti nalhai kit la ti chu. Ajeh chu ipi ham tile hiche vantil thum ho chun Abraham chu bandage a kitum amu phat u chun, anatna amu phat u chun, suboi da tau hite, ati in kinungle tauve ti chu. Akinungle tah jeh uva chu Abraham in ale del phei ahi ti chu. Ale del phei ta ahile, Torah chun ipi ti sei kit ta am ti ahile, amalam u adel phei ahi ti chu. Akingatu uve ti chu na. Hello. Akinungle tauva ahile ipi ti amalam ngat kit ham ti chu. Hiche a kona jildoh thei kit chu ipi ham tile vantil te hin mailam nunglam anei pouve tin ahi chu. Anunglam u jong mailam tama kimu thei. Asehlam jong mailam tama kimu thei ahi ti chu. Hiche a chu Abraham in hiche vantil thum ho chu amu in tin, mihem mu a mu chu la na le. Nakeng u hung uvin, hung pauvin lang, nakeng u nasopi inge katin ti chu. Ipi jeh a akeng u asopi ham, Ishmael ho hinte ti chu na. Pangal ho hinte ti chu. Ahile ama chu mihem mu a mu ahi chu. Lot koma gache kit u chu na le vantil te chu. Vantil khat chu. Ni gache chu hijongle ni khat, Mikhael vantil chu hile chun Lot huhdoh ding ahi a. Khat chu hile chun Sodom le Gomorrah suse ding ahi chu. Hiche a chu agache nauva chu Lot koma chu hile chun Lot in ipi ti amu ta am, vantil ho chu vantil mu in amu e ti chu. Abraham in mihem mu a amu a, Lot in vantil mu a amu ahi chu. Vantil thengset a amu ahi chu. Hiche a kona chu ipi najildoh thei am, koi joh level sang joh am? Abraham. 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 Vantil level a mu thei jing chu. Vantil level mu. Vantil level chu mu he nang le ahuhdoh lou dia. Nakhon. Chea chu Lot koma chun mihem semin kisem u hen lang, mihem mun kimusah u hen lang hile, a welcome lou mai thei ahi ti chu Lot chun. Ajeh chu amaho gamsunga, ipi jeh a Sodom le Gomorrah gam a chu thingphung mong mong kimu lou ham? Question kit khat chu. Sodom le Gomorrah khopi sunga chu, khosung uva hi thingphung kiti mong mong umlou. Khat le mei a hal ji chu. Mei a kihal masang chu le, isei u chu. Thingphung kiti mong mong kimu lou ei chu. Ajeh chu ipi ham tia hile, mi genthei kithopi phal lou chu na. Sodom le Gomorrah gam a chu. Mi genthei kithopi phal lou hin tin. Mi genthei khat na kithopi le, khailih na chan ding le, mei a na kigo vam ding ei chu. Lot chanu, jineinu chu. Lot hin chanu thum anei a, achanu khat jinei ei chu. Nite ni toh hingdoh hi a na. Khat nu chu mi hausa khat toh kicheng ei chu. Hiche jineinu chun mi genthei ho hi amu jou ji lou ei chu. Alainat tin ten ji. Nikhat tuikhai a chena hi, atui bel a hi bread achoi in tin, mi hetlou kah chakhat na hi guhthim a pe ei chu mi genthei pa chu. Tia chu tuikhai a che seh le ape jing ei chu. Hichea chu khomipite, Sodom khomipite in, hiche pa hi ipi a hing mong mong ham, ati tau chu ahin khol tau chu. Mi genthei kiti chu nehpeh phal lou hi ei chu. Chohsah jong phal lou hi ei chu. A rule u chu. Chuti ahile, ipi ti le ama hi alha alha hing thei ham ti ahin khol u ta chu. CID khat koi u ta chu. Koi uva ahile, hiche Lot chanu chun nehpeh jing chu amudoh tau chu. Chuphat na chu ipi lo tau vang. Lot chanu chu, amaho rule chu mi genthei kithopi chu mei a ahal jiu ei chu. Ahivang chu Lot chanu chu mei a ahal lou u, ipi a ahal uvam tia ahile, khuiju asunkhum uvin tin, khuiju chu asunkhum uva ahile, khuite hung uva, khuiten adelih u ahi ti chu. Lot chanu chu. Ale tun. Abraham in vantilte koma chu, ויאמר אל נא תעבור מעל עבדך, אל נא תעבור מעל עבדך ti chu. Nasuhpa keima a konin chemang hih uvin, chemang hih in, ati chu. Nasuhpa keima a konin chemang hih in, chemang hih in ti chu mi ijat koma nasei ham? Chemang hih in. Mi khat kom bou hi chu na le. Vantil thum ho koma chu kalhai phei a, Abraham in ipi kasei em? Chemang hih in, agati ei chu. Ipi tile singular bou man ham ti chu Bible chun. Ipi jeh ham tile amaho lah a chu mi khat pa bou houpi ahi ti chu. Mi khat pa bou houpi, koi ham ahoupi chu? Het uvam? Mikhael vantil chu houpi ahi chu. Vantil hung ho chu koi koi ho? Gabriel, Mikhael, Raphael. Amaho lah a chu Mikhael chu houpi ahi chu. Ajeh chu aman jong ama hi alen pen hinte ti chu. Ipi jeh ham, mi thum ho lah a chu alailung pa chu houpi ahi chu. Amaho khanglai a chu mi khat a leader deu chu alai a pang ji ahi chu. Side a bodyguard um ji ahi chu. Chujeh a chu alai pa hi alen pen hinante ti jeh a chu alen pen pa hou pou leng, alen pen pa chu mesachnia bol pou leng, influence pou leng, adang te chu hung disa ahi ti chu. Chujeh a chu alen pen pa chu influence abol got ahi ti chu. Ana hina chu. Mikhael vantil chu Sar Israel hi ahi chu. Israel te vantil hi ahi chu. Ama hi eiho dinga hi thil phalang bou a pang ji ahi chu. Mikhael vantil kiti chu. Mikhael vantil chu che kit na koi kahuhdoh, Lot kahuhdoh kit ahi chu. Vantil kiti hin shnei shlichot, messenger thil ni hi abol ngai lou ahi chu. Ahivang Mikhael chu ni abol ahi chu. Ipi jeh ham a Israel te vantil ahi jeh a chu. Abraham koma chu ipi hung sei ham tia ahile, Sarah cha nei ding chungchang thu hung sei na. Che kit na Lot kahuhdoh kit ahi chu. Raphael chu ahile Abraham Brit Mila sudam dinga hung ahi chu. Damna pe dinga. Gabriel chu ahile chu Sodom le Gomorrah suse dinga hung hi, ana ho pa hi ahi chu. Lamkal a hung kinga pa hi ahi chu. Hicha chu, ale, Pathen in Elonei Mamre a hung kilang a chu Abraham in Pathen Shekinah chu adalha a, mi thum ho chu aga welcome ahi chu. Akoi ho chu. Vantil thum iti ho chu na. Ema chu Abraham a dinga mi a, mihem a mu ahi chu. Ale mi ho chu poimo jo ham, Pathen poimo jo ham. Pathen pa na in a um, na insunga um geh gu a, toukhom geh geh hon a, chuna ho mi hung eu man man a chu, na ga potdoh jing ding ham ti chu. Hoi jo chu thupi jo ham, ipi cha kona chu jildoh thei pi ham tile, jin lamdot ji na. Jin lamdot kiti hi Pathen Shekinah lamdot sangin apoimo joi tin ahi chu. Cha chu Pathen in asol ahi chu. Chin. Jin lamdot kiti chu Pathen Shekinah sanga jong loupi jo. Chijeh a chu YouTube a na vet vet jing mei thei u, Ushpizin te ho na vet khau chu na le. Sukkot mang te khu. Ethok ana ni te khu. Hicha hung vet tang o. Jin lamdot ji a na. Chapa hoi ta nei chu na. Hicho bang chu hichi lesson hilna dinga chu abol u hi ahi chu. Ushpizin pa ho na. Ushpizin chu ipi tin o, jin tin ahi chu. Maljin. Maljin kut tin ahi chu. Sukkot kut kiti chu. Jin dot thim lou chu lam ti. Jin lamdot thim kiti chu Pathen Shekinah sanga loupi jo ahi chu. Chijeh a chu dot thim ngai ahi chu. Ale, adot thim dan dan chu Abraham in ajin ho sese neh dinga hi mi khat cheh na neh dinga hi bong lei khat cheh sempi ahi chu. Mi khat neh dinga, chulai hi te di hile bong lei chu kg a ijat de, kg ijat lhing dem bong lei khat khu. Kg 4 beh ding ahi chu. Kg 3 la, kg 2 le. Ni khat na chu bong pung khat ti nei. Bong pung khat khat. Atha a, alei cha cha bou nehsah kit ahi chu. Bong a khu. Hai, ipi nati. Tong chu na, hoi ta na welcome ngai chu la, ipi hi nahet lou jeh a chu. Hoi a pat a kijil doh kit am ne, Rabbi Akiva chanu a pat kijil doh kit ahi chu. Terrorist lom lom ho chu hilou ding in, Yehudi ahi pua. Terrorist nai lou to. Amo mo nga terrorist ho chu. Terrorist ho chu eiho koma hung nom pouvin tin. Terrorist hi jong le tuna chen na so le chun na welcome ni jong. Asia so so lo chu. Asia na so pi lo wa le. Tulai, tulai na sa am nan chu. Israel le pang ke khan be lo. Ai chu in jo le. Bung le kichai ta. I bo si ki bol ne. Israeli to pangal hon het khen lou ahile. Pangal na het khen na dinga chu bo tile chun man po. Po tile chun man bo ti ding ahi chu. Hicha kihe khen jing, pangal te kitin P asei thei lou. P um lou na mo alphabet na. Amo alphabet na hung P jong um lou. P jong asei thei lou. Akam uva P jong ging thei lou ahi chu. Hichu het khen na hi. Ahivanga chu P sei thei lou te in agam u Palestinian gam adel del jing chu. Ale. Hashem in ipi ati ahile, lhale gam a chu. Lhale gam a chu. Egypt a pat hung potdoh uva lhale gam a chu na. Desert ipi ti ham eipao chu lhale gam hi na lou. Neldi gam a chu. Neldi gam a chu ipi ati ahile Pathen in direct tah a tui eipeh lou ham. Manna direct tah a eipeh u. Ama khut mong mong a pat a van a pat a kitah lhah sah na. Chuti bang bang chun tui jong chu ama khut tah in eipeh leu kilom tah ahi chu. Ipi jeh a ama khut tah a eipeh lou uva Mose chu sung a jep sah khel khel ham. Ipi jeh ham iti ahile tua Abraham chun hiche vantil thum ho amu a chu hung uvin lang nasuhpau hi khel louvin hung kibang pau uvin lang nakeng u ka, nasohpeh uvin kati uvin. Chuteng le an ne uvin ati chu. Akeng asopna ding uva chu atui thal a koi asol ham tile Ismael asol ahi chu. Ama kipan lou ahi chu. Achapa Ismael chu na. Ale neh lang panga chu la. Neh lang panga chu ama tah in ahin doppeh ahi chu. Abraham ama tah in. Chujeh a chu neh lang panga manna chu neh lang pang chu kisai a. Ismael in tui ahin dop pa chu lhale gam a tui ineh diu pa chu avetsah ahi chu. Chujeh a chu aman direct tah a ahin choi lou jeh a chu lhale gam a jong direct tah a Pathen a pat kimu lou ahi chu. Ale hicha chu, tun, neh lang pang chu direct tah an choi ta chu. An choi a chu ipi pi an choi am tile, Khema ve Khalav ti chu. Khema toh Khalav chu ipi ham, Khema chu gvina tina ahi chu. Cheese na. Khema toh, Khema katin sa katina, ve Khalav ti chu. Sa toh bongnoi an choi e ti chu. Sa toh bongnoi an choi in, vantil te chun tui te ne ve ti chu. Sa toh bongnoi aneh khom mong mong nau chu, hoiya kihe kit nam, hoiya proof kimu kit nam tile, Moshe Rabbeinu in Sinai mol a Torah sang dinga che a chu, vantil te in, ipi tile Pathen koma, ipi tile mihem hibanga chonse te koma hi Torah napeh got ham. Against abol u. Pathen in Moshe Rabbeinu koma, Moshe, Abraham khanglai thusim chu seipeh in, ati chu. Moshe hung kipan a, nahon jong Abraham koma nahung uva chu sa le bongnoi naneh u nakihet lou ham. Torah a ipi kisei ham, sa le bongnoi neh lou ding kiti, ahivang nahon Abraham koma sa le bongnoi nahung neh uve ti chu. Nangho koma Torah hi akum akum a, asang asang akum akum a na umsa hitan, hinla najui pouve ti chu. Cha chu vantil ten sei ding hetlou phat na an peh doh chu. Hiche chu Abraham in ana het mong ahi ti chu. Abol mong ahi ti chu. Khonung teng le achate in Torah an kisan na thei diu, athang kamchah dinga ana bol mong ahi ti chu. Ale tun. Gemara Masechet Shabbat a chu Rabbi Yochanan in ipi asei em tile, jin lamdot kiti hi, jin hoitah a nalamdot na, Shabbat hoitah a namanpi a, ahiloule, an tuitah a nanehpi a, kiphat lam lou hila, nalhahdoh jing ahile, Torah simte sanga loupi jo nahi ti chu. Jin hoitah a nalamdot na, kiphat lam lou hila, ning jel a, Red Label don mi hile, bottle bottle a nakoipeh ding. Boina an sem ahile, lungning tah a nahoupi ding tina ahi chu. Ushpizin film a tho banga chu, boina sem u chu la. Min a ethok nasa jong naneo chu. Ahivang lungning tah a lhahdoh kinei chu. Chutobang banga chu savlanut jong ngai. Hichea chu lungning tah a nabol a, jin hoitah a nalamdot na hile, Torah thupi tah a sim ho sanga nachanvo sang jo ahi ti chu. Ale tun, hiche vantil ho chun ipi doh tauvam, Abraham koma chun najinu la ti tau chu. Najinu hoiya um ham, ti chu. I parasha uva chu Abraham in lechem an choi lam kihelou pi na le. Sa keuseh, sa toh bongnoi keuseh nehsah ahi chu. Ipi tile lechem jaolou ham ti ahile, hiche nikho chu Pesach nikho ahi chu. Khonung teng le Am Yisrael ten Pesach an man diu nikho ahi chu. Hijeh a amani hin ana hetsa hon ahi chu, Pesach ding nikho ahi chu. Hijeh chu Sarah hin lechem chu moida chu ameh ahi chu. Ameh ahile, messenger pan thu asei jou jou a chu, Sarah in ameh ahile, anida hung pot chen ahi chu. Anida toh hung kituh chen ahi chu. Chuphat a chu, amoida sese chu, chametz kisuhgam ahi chu. Chuphat a chu lechem aneh lou tai ti chu. Najinu la am, ti tau chu, vantil ten. Abraham, ipi jeh a vantil te chun Sarah umna chu hetlou ham ti chu, vantil ahileu. Na. Anida jeh chu hi, anida jeh hi jing jongle, hoi ipi jeh a doh khel khel u ham ti chu, najinu hoiya um ham ti khel khel u ham ti. Ahetlou ham ajinu umna. Vantil ahiuva ahile. Na, ahet mama diu ahi chu. Ipi jeh a adoh u ham ti ahile, Abraham kipana ding toh, Abraham lunglitna dinga adoh u ahi ti chu. Ven, kajinu chu aponbuh sunga um e ti chu Abraham in na. En, itobanga jipha kanei ham ti chu. Pasal maljin hijat kanei vanga kajinu hung dahdoh khalou tia lunggel anei thei ahi ti chu. Hichea chu ipi ti tam ti ahile, tulai khanga chu maljin nanei ahile, jinu teu, numei te ho toh joh, i maljin te ho kiha ho jo ahi chu. Hia chu, chanua lou, Sarah Imeinu a kon a kijil doh intin, tuchung parasha a kon a kijil doh intin, pasal te joh in welcome ngai ahi chu, jin kiti chu. Ale tun, Topic interest deu a lut ta deu hen. I parasha u chu introduction kan bol hi a. Shulchan Aruch, Even Ezra chu, Ezer. Saliah khat chun, messenger khat chun, ajinu khenna dinga, divorce bolna dinga, letter athot ahi chu. Letter athot chu mi khat anganse na, delivery man khat anganse chu. Hiche pa koma chu kajinu hi Sabbath lut masang, Sabbath nikho masangin hiche get lekha hi, hiche divorce lekha hi ana pen ti chu. Sabbath masang nikho ti chu. Ati ahile Sabbath masang nikho chu hoiche pen chu Sabbath masang ham? Nikho jouse chu Sabbath masang soh kei chu la. Sunday jong Sabbath masang, Monday jong Sabbath masang, Tuesday jong Sabbath masang, abona Sabbath masang hi soh kei a, hoiche pen chu Sabbath masang kiti ham, halakha dungjuia? Halakha dungjuia chu Sabbath masang hung kiti teng le Wednesday na. Wednesday chu Sabbath masang hung kiti ji ahi ta chu. Wednesday. Tu chung parasha hi Parashat Vayera chu la na le. Parashat Vayera masang nikho chu hoiya pat kipan ham tile Wednesday nia pat a chu kipan ahi ta chu. Ale Sabbath jou la. Acharei Sabbath na ana pen ati ahile, iti nikho chan a pi thei ham? Tuesday ni chan ni. Tuesday. Tuesday, Wednesday. Tuesday nikho chan a pi thei kei nei chu. Ale tun, chutabang ma chu beoto rayon. Hitobang idea mama a kona chu ladoh uvin tin, mi khat chun Havdalah amang haimil tai na. Motzei Shabbat na chu haimil lom lom um ta diu na. Havdalah man di kale bang nga le ji ba. Beri to, one, two, three, four, five. Ale, Havdalah chu pangmo louvin, Havdalah na man got na le yain um ta lou. Na. Tui bouseh ana man ta chu. Havdalah chu. Besamim bouseh ana man ta chu. Hichu, alhing kei ana man kit thei chu. Wednesday chan gei ana man thei kei nei chu. Tui toh man thei jong. Pe se ha kol na sei le hing ta chu. Hagefen na ka sei di lou se ha kol na sei. Baruch ata Hashem Eloheinu borei peri hagefen chel hacha se ha kol na sei di. Bira um le bira na man. Um lou lom lom a kati bou chu. Tulai a chu um mama ding ahi chu, ning mama jing in kompa jong na ka la thei. Ale tun, hiche idea mama a chu Shem Mishmuel in, ipi ti asei em tile, כגודל ההכנה, גודל ההשפעה. Mi khat chu akigotna athupi ahile, athilman jong thupi ding ahi ti chu. Athilmu jong thupi ding ahi ti chu. Hitobang mama chu Rosh Hashanah jong chu nikho ijat kigot uvam, nahet uvam? Ni 10. Rosh Hashanah ding hi ni ijat ikigot uvam? 30 days ya, Ashkenaz ya so. 30 days na. Ale Yom Kippur la? 40. 40. 40, 40. 40 na. Ale tun, Rosh Hashanah chu Elul lha kipat na pat na chu Rosh Hashanah ding nakigot chu la na le, Selichot nasim pat ta chu la. Nakigot, nakigot, nakigot chu ni 30 ni a Rosh Hashanah nan man. Chuti ahile, Hashpaa jong chu ni 30 mama Rosh Hashanah naman ding ahi tin ahi chu. Hitobang ma chu Rosh Hashanah pat hin sim suh le chun, ni 30 chan gei chu hin sim le chun, Parashat Bereshit chu Rosh Hashanah hi kit ahi chu. Rosh Hashanah chu mihem te dinga kum thah kiti chu na le. Hilou a. Bible a dinga, semtil a dinga, leiset a dinga kum thah chu iti nikho ham? Bereshit na. Bereshit bara Elokim et hashamayim. Semtil in Pathen in leiset ahin sem masat pen nikho chu Parashat Bereshit ahi chu. Rosh Hashanah ni a pat chun hin sim suh le chun ni 30 ni chet chu Shabbat Bereshit ni hung hi chu. Ale cha pat chun Yom Kippur ni 40 na kigotna ahile, Yom Kippur a pat a ni 40 hin sim kit le chun ipi ni ham? Yud Cheshvan. Rachel Imeinu thi nikho hi kit ahi chu. Yud Cheshvan. Ale, Elul lha a pat na chu Sukkot gei chu nikho ijat na kigot nam? 45 na. 45 na kigo na hile, Rosh Hashanah a pat chun 45 hin simsuh kit le chun, 45 nikho chu ipi parasha hung hi am? Tuchung parasha hi hung hi chu. Parashat Vayera a chu aponbuh a tou e ti chu Abraham chu. Sukkot, khonunung teng le lhaleh gam a Sukkot in man diu, ananei hakavod ho na. Abraham in alhambuh chu ning li a ahon a, ning li a maljin a welcome jal a chu, khonung lhaleh gam a chu, ananei hakavod, ning li a eiven u chu, meibul ho in. Chujou a chu, Sukkot ni sagi a hi, ni sagi ni a chu ipi kimang am? Simchat Torah na. Simchat Torah ni chu iti nikho hung hi ding ham iti kit le, Parashat Chayei Sarah hung hi chat kit ding ahi chu. Parashat Chayei Sarah khu, Sarah imeinu thi nikho ahi jing vang khu asunga khu ipi kisel am? Simchat Torah ni a chu ipi kibol am? Am Israel te toh Israel Torah kicheng nikho ahi chu. Chuti bang a chu Chayei Sarah nikho khu, Chayei Sarah khu Ravakim ho. Jinei nailou ho. Jinei nailou ho in Chayei Sarah Machpelah mun a ho Sabbath agaman uva ahile, ji hoitah kimu thei u ahi ti chu. Hiche Chayei Sarah, Parashat Chayei Sarah sung mama khu ipi kimu am? Yitzchak in aji ding nu Rivka kipui nikho hi kit ahi chu. Chayei Sarah chu Sarah hinkho kiti a, athina thusim kisei chu. Chai, Tzadikim ho chu Gemara in ipi ti asei em, Tzadikim ho chu athi teng le hing jo ahi ve ti chu. Ahinkho kipan. Ahinkho kipan hoi jo, tin ahi chu, hoi jo, nom jo, tin ahi chu. Hinkho thah aman. Good question. Khat chu, chonset uva jongle, athina pa chu nasot thei chu, chu ti le. Koi tabang ko lang nunga ho kigel bo. Ne, na sa di. Chu hile, thina pa chu na lhagao hi. Oh, na bas kila de. Leiset, tahsa pa chu na lhagao hi. Tov. Achaina man o tau hitin. Sabbath. Bereshit na pat a Sabbath li ho hi. Parashat Bereshit na pat a li ho chengse hi Tishrei lha sunga kut li inei ho toh measurement ahi ve ti chu. Kilebul u na, kituh chet chet u ahi ti chu. Ale, Parashat Bereshit chu isei tau, Rosh Hashanah toh kituh, na, Rosh Hashanah toh tekah. Parashat Noach chu ipi toh tekah am tile, Yom Kippur toh tekah ahi chu. Parashat Noach chu na. Hoiya kihe am tile, Vayehi miketz arba'im yom patach chalon hateva. Noach chun ni 40 jouvin, twikhanglen hung kichai a, ni 40 jouvin, window ahongin, Yonah asol e ti chu. Ni 40 jouvin. Chuti bang ma chu Elul a pat a Yom Kippur chu ni 40 kigong ahi chu. Ale hiche hi Yom Kippur a hi Kohen Gadol te dinga natoh atam atam ahi chu Yom Kippur nikho hi. Hiche nikho le hin amasapen a ipi bol am, Seir, Shnei Seirim. Kelngoi ni hung kikai a, kelngoi ni lah a chu khat chu Azazel a dinga kipe a, khat chu Pathen a dinga kipe. Azazel chu koi ham, thilha tin ahi chu. Thilha pa. Thilha te lengpa. Azazel. Azazel chu hoiya pat a hung kipan ham tile, koiya pat a hung kipan ham. Uzzah ve Azael a pat a hung kipan ahi ti chu. Uzzah chu vantil hi ana hi hon ahi chu. Uzzah toh Azael chu vantil ana hi hon intin. Amani hin mihem leiset te ho, Noah khanga ho loi chu achonset val phat uva chu Pathen koma hi, Pathen, keini jong mihem in neipensah hon lang test neibol hon in. Hibanga mihem te chonse. Keiho hi ngeingei leng kachonset lou hel diu ahi ti chu. Ale che hon tang ti chu Pathen in sol ahi chu. Ahin sol sol a chu numei khat amu hon e ti chu. Numei chapang khat na. Khangdong khat, numei khangdong melhoi tah khat amu hon intin. Amani chu mihem a hung kisu hon phat a chu ajonpi nom hon tai ti chu. Uzzah toh Azael. Uzzah, Uzzah. Uzzah toh Azael. Cha hiche phat a chu numeinu chu ajol hon tai ti chu. Uzzah toh Azael chun. Umkhom u hitin, lumkhom u hitin, ati chu. Ale numeinu hin, nei umkhompi ding uva ahile, na lhaving, na extra ni nanei teni u chu neipe hon in ti chu. Hoiya chu vantil ten extra lhaving anei u ham ti chu. Anei uve ti chu Gemara in ipi asei em tile, alhaving ni in amai akhu a, alhaving ni in akeng akhu a, alhaving ni in ajam ahi chu, ajam a leng thei chu. Hiche a chu ni ape hon ahile, khat nu ni chu kila lengmang tai ti chu. Alengmang in Pathen koma galeng thung e ti chu. Pathen koma galeng thung in complain agabol tai ti chu. Ven, Pakai, na vantil hin sol ho jong hitin achonse bep uve. Jonpi dingin eijol hon e, atin tin. O, Pathen in jong, hitabanga nahung kipaldoh thei a, hitabanga nahung kivendoh thei jeh in, namin hi kasuhminthang ding. Hijeh a chu Elul lha kiti hi amazal Betula ahi chu. Betula chu het u na le. Betula. Betula chu virgin tina ahi chu. Elul. Elul lha chu amazal Betula kiti chu. Hiche numeinu, chapang numeinu jal a chu, hiche Elul lha hi Pathen in Betula ati chu. Hiche jeh a chu Pathen in, ama jal a chu Elul lha chu mite ho chonsetna ngaidamna dinga koimo ngai chu. Numeinu in akihuhdoh jal a, chonsetna pat a apampet jal a chu na. Hiche jal a chu Am Israel te jong Elul lha teng le Pathen in angaidam ji ahi chu. Ale, hiche a kona chu imu tau, amani jong sex crime a um ta, arayot, gilui arayot a um hon ta. Ale, hiche jou a chu, Masechet, Talmud Masechet Arachin a chu, Kohen Gadol pa in, Kodesh Kodashim sunga alut ding teng le, Me'il, punchol na, coat ti taute, ei pao a na. Coat a chu, a coat a pa chun, Lashon Hara tikun abol e ti chu na le. Hiam na ja kha vang. Kohen Gadol coat khu, a punchol khu na. A punchol khun, Lashon Hara tikun abol e ti chu. Yom Kippur ni le, hiche khu kivon a, alut teng le khun. Hiche a Me'il monga khu ipi ipi kikhai am. Pamon toh Rimon. Pamon chu ipi ham, dah aging thei ho na. Chengeng na. Chengeng toh Rimon, kolbuthei. Kolbuthei lim kikhai ahi chu. Chuteni chun Kohen pan kivon a Kodesh Kodashim a lut teng le Lashon Hara kisei ho asuhtheng e ti chu. Lashon Hara Bekol ati chu. Lashon Hara Bekol chu ipi ham ti le Kohen pa coat a Me'il chu ipi color ham. Tekhelet. Tekhelet. Tekhelet chun, che tekhelet na. Van rong pa ho. Tekhelet chu ipi toh kilou am, iti ahile, twikhanglen toh kilou na. Twikhanglen chu ipi toh kilou am, rakia, van toh kilou. Rakia chu ipi toh kilou am, kiseh hakavod, Pathen laltouna toh kilou ahi chu. Chijeh a chu mihem te in tekhelet hi, ilung aham, ilung ahung kham a, ilung ahung jin a, ipi ham lungkhamna inei teng le, twikhanglen panga ito ahile, akiragua e ti chu. Ha? Relax. Akirelax e ti chu. Ilung anem e ti chu. Ilung kihong e chu. Twikhanglen dum deh duh khu na. Chu ivet na ahile. Twikhanglen kiti chu achunga pat na ivet na ahile hoi e chu. Blue thet in tin. Ahivanga twi hung kinong khu na, twikhanglen pa kinong khu na le. Akinong lai khona la in nang sohdoh le chun, nen deh duh ding ahi chu. Hoilou hel ding ahi chu. Anen a nen ding ahi chu. Vutvai toh, ipi ipi toh, kimix lha jing ding ahi chu. Ahivanga chunga pat ve le chun dum deh duh in tin theng sit set ve ta. Ahoi, ahoi ahi chu. Khona nan sohdoh teng le, anen a nen. Don thei jong hilou, vet thei jong hilou ahi chu. Hiche a kona jildoh thei chu ipi ham ti ahile, mi khat chun, mi khat chungchang thu chu, apuma na vet na ahile, ahina lhangpi a abona na vet khom ahile, normal, good. Nati ahi chu, apha e, nati ahi chu. Ahivanga aphat louna khat. Aphat louna khat chu la in lang, aphat louna khat chu na lungthim a koi kilkel le chun, na mu pei lou ding ahi chu, na mu nom lou ding ahi chu. Chuteng le chun seisetna hung kipan ding ahi ti chu. Twikhanglen jong chu apuma na vet le hoi in tin, khona na sohdoh le nen ahi chu. Chule mihem khat jong chu apuma hi just bol lou hile, apuma na vet tho ahile, na dam sunga na kitu ding, na dam sunga na kiseiset tu lou hel diu ahi chu. Ahivanga ahilouna khat, anopna khat, athilbol khel khat chu, athilbol khel khat seh seh chu la in lang ti chu kikoi den den le chun, Lashon Hara hung potdoh ding ahi chu. Chua chu mihem kiti chu just na bol masang in ti chu. Chua chu Me'il pa chun ipi asei am, ipi jeh a Pamon, ipi nati u ta de, Pamon chu. Chengeng. Chengeng to kolbuthei, ipi jeh a kolbuthei khel khel ham, ipi jeh a saiseh hilou a, ipi jeh a olive ga hilou a, ipi jeh a kolbuthei khel khel ham ti chu. Ipi jeh ham ti le, cheleng chu ging khu la na le. Mi thu nasei masangin ti chu. Mi chungchang thu nasei masangin, kiveng masan Rimmon tabang nahi thei ahi ti chu. Kolbuthei tabang nahi thei ahi ti chu. Kolbuthei chu ipi ham asunga khu, pum khat ahi vanga, asunga amu tamtah um ahi chu. Nahet lou vanga chu amapa naseiset ding pa nahet lou vanga chu mitzvah tamtah nabol mai thei chu. Tijeh chun kiveng phan ti chu. Mi khat naseiset masangin, Rimmon tabang pa chu gel in lang kiveng phat adin ti chu. Mi naseiset masangin chomkhat kigel in lang. Hile chun naseiset ngam lou ding ti chu. Kasanga jong kikhom khom jing, kasanga jong gunchu, kasanga jong cha hao jo, kasanga jong lungneng jo. Hicho chu nan gel a hile naseiset ngam lou hel ding ti chu. Chafetz Chaim in ipi asei em ti le, Lashon Hara kiti hi mi iphah jou lou jeh a kiseise ahi ti chu. Mi naphah jou khat, mi nakhut noiya um khat chu seise hih beh beh ta chu. Naphah jou lou teng le, ahina naphah jou lou teng le bou seiset nahol ahi ti chu. Ale, mi khut noiya um chu kiseise lou pi a. Ichunga hung um a, iphah jou lou teng le bou kiseise ahi ti chu. Chafetz Chaim in. Chafetz Chaim in ipi asei em ti le, Lashon Hara kiti hi atikun um lou ahi ti chu. Atikun bol ding hah hah ahi ti chu. Tijeh a chu atikun sun sun chu ipi ham. Kaddish. Min Kaddish asei teng le, eima jah kham bouseh a, amen ti ding hilou. Gingta amen ti ngai ahi ti chu. Chulai, eimi ho seh seh hin, Bnei Menashe, Kiryat Shmona, eimi ho seh seh hin, houin nei leu hen, amen kija lou mai thei chu. Israeli lah a kikhop jiuva, amen kija thu bou hin tin. Hakou a nakou ding ati chu ipi ham tile, natao jing ding tina ahi chu. O gingtah tah a nakapen ding tina hilou ahi chu. Tao jing jeng pa chu ha bol in bol in, hakou in kou in tina ahi chu. Hakou a kou chu na o naginsah ding tina hilou in. Nakou jing jeng ding pa chu hakou kiti chu. Hakou in kou in nang kapeng jing jeng le chun chulai la adi dia Kiryat Shmona ni di dia hi Mister a hung hung jing ding ahi chu. Pesla nu mesuga an ti diu ahi chu. Kaveng ho mi ngol khat um in. Ale, tun, Brit Mila, Abraham chun Brit Mila bol nikho hi jeh a chu Brit Mila teng le hin Segula ti chu. Segula chu ipi ham tile, Halakha chu hilou, Segula. Segula chu merit na, vangphatna kihong thei. Tin tin, Abraham in achapa chu, i parasha u hi, thisuna chungchang thu a kipan a, thisuna chungchang mama kichai chu. A Brit chungchang thu kiseina kipan a, achapa Keidat Yitzchak na. Mihem khat natha ding ahile thisan su ngai chu la. Chua chu thi a kipan a, thi a kichai in tin, chutabang mama chu, mi khat chu a Keidat Yitzchak chu nabol ding ahile, Abraham in Yitzchak athoi dinga chu ipi alo am? Hilou kati dan chu, Yitzchak chu ipi alo masat nam? Akan chu na le. Akhut ho akan ahi chu, Yitzchak in kisei chu na le. Kanei kan in ti chu. Injo long kitom khang kate ti chu. Ei kan in ti, akan ahi chu. Chujeh a chu Brit Mila ibol teng le, chapang ho hi akhut ham, akeng ham hi ikanpi le hoi e ti chu. Hichu a Keidat Yitzchak pa chu, hiche merit pa chu kikou ji ahi ti chu. Hiche Segula pa chu. Atu jong um na chu. Hawa kan lou atu tho jong, atu tho jong um a na. Hiche naosen chu hung kitomna ding tin hilou ahi chu. Hiche merit pa gel nona chu. I parasha u ma hung chu Brit a kipan a thisan su mama a Keidat a kichai chu. Chujeh a chu chuteng in kigom khom a Brit Mila teng le a Keidat toh Brit chu kigom khom ji ahi ti chu. Chua chapang pa chu akhut ham, keng ham, iga tupi le hoi ti chu. Ale, Abraham chu Akedat Yitzchak kibolna dinga koi pen chu patepna ham? Yitzchak, yang ya, pu Abraham ya. Ai, mana patepna? Mas pu yang chu Abraham. Pa chon. Patepna la, asom channa chu la ma. Asom channa la thei. Ale, Yitzchak a dinga chu patepna hilou chu la na le. Yitzchak dinga chu patepna. Pa. Ama dinga patepna hilou ve. Patepna hilou tho chu. Ei, ipi dia patepna hilou dia? Ani hon a kipatep man chu la Pathen. Ale tun. Lo, Pathen in Abraham koma sei le Yitzchak chu an ada le. Hichu la, Yitzchak chu da ta hen lang hile, ipi lo di. Kum 27 a, Yitzchak chu na, ahat lai ta ti na chu. Adu lo vai le chu pa chun. Hichu la. Hia chu Yitzchak a dinga patepna hi chu. Abraham a dinga patepna hi in tin. Ati le i Bible uva chu ipi ati ahile Abraham a bou asei ham ti chu na. Yitzchak a sei pha lou chu. Abraham pa bou asei chu, Abraham a bou asei chu. Ipi jeh ham iti ahile, Ibn Ezra. Ibn Ezra in ipi ti asei em tile, mi khat chun akhang khat hin, nangin, Yetzer Hara lah lah dinga kitimlelna hah penpen nanei khat chu, na, bolnom tinten, thil phalou bolnom tinten, Yetzer Hara hat tinten khat nanei chu, nana jo ngeingei ahile ti chu. Na, example a, example kati chu. Example a, Sabbath nia chu Red Label ye beer Sabbath naman di. Mitz bouseh a Sabbath naman di hung kiti tale. Nalol chu jing ding ahi chu. Example kati chu. Chubang chu, nana kituh tang jou ahi chu. Na kituh tang jou ahile, na khang som chan geite kituh tang jou diu ahi ti chu. Na khang asom na chan geite jong kituh tang jou diu ahi ti chu. Hia chu Abraham jong chun patepna pa chu Abraham a dinga hiche pa hi ama dinga hah behseh lou ahitai ti chu. Abraham kati ni, Yitzchak a dinga kati na. Ajeh chu Abraham chun khatvei patepna chu tabang patepna chu ana tu kha ahitai ti chu. Hoilai ham Ur Kasdim a chu. Ur Kasdim a meithuh sunga kiselut dinga chu. Meithuh sunga kiselut ama jong thi di chu la. Akedat Yitzchak jong chu asut lih le thi di chu la. Chujeh a chu thina lang pang tabang pa mama a chu Abraham jong ana kipatepsa ahi jeh a chu ana jo kha ahitai ti chu. Ama ana jo hita jeh a chu akhang a generation pa jong chu Yitzchak jong chu Yitzchak a dinga bailam ahitai ti chu. Hichea chu koi thupi jo kit nam tile, Yitzchak chu thupi jo kit ahi chu. Yitzchak chu nop lou ngeingei ahile chun Abraham dinga athon hi ding ahi chu. Ale, achaina dingin, achaina mong mong dingin. Gil jong gil thim tan tin. Ale, mi khat chun, alhangpi a min operation abol ding teng le, operation akibol ding teng le, doctor pa koi ham, itobang doctor ham, ti min acheng ahi chu, professional hinam. Na, ale tun, doctor bang chu, eimi la doctor nei so so chu la na le, amin sei dau hitin. Ama pa bang chun, operation hung bol ding na sung na dem. Na kibolsah nom na dem. Na nop lou hel ding ahi chu. Ale, lenna na tou ding uva chu, Israel a, India pat na, Aliyah nan bol uva chu, na pilot diu pa chu na check khau vang. Check lou pi. Lenna, van tham jol a kitang thang, dimset ahi chu. Ipi jeh a na check lou uva. Kicheck nom a min koima sa i luhsah thei lou chu. Pilot chu itobang risayon anei hinam. Truck he mei mei ana hi mei thei chu. Ipi jeh a lenna pa pilot ho chu kicheck lou ham tile, ama jong tou ahi chu. Ama jong tou ahi chu. Kei ka thi le ama jong thi ding tina ahi chu. Chia masanga pilot ho hi parachute ani su ya tu la hi. Passenger ho thi jong ama thi ding. Hijeh a chu kicheck lou ahi chu. Ale operation ding ho chu doctor ho chu ipi jeh a kicheck ham tile, operation pa nan operation ta chu na oi at sina hile, nangho chu thivui dinga na kisah boi diu. Ama chu a in a kinungle ding, mepoh tui tah hop ding ahi chu. Mai pat lou. In kinungle ding, nop tah sneaker kineh ding ahi chu. Chujeh a chu Pilot pa chu hile chun eiho toh thikhom ding ihi ta jeh uva chu. Chijeh a chu kichek lou ahi ti chu. Chutabang case mama chu ahi ti chu. Abraham toh Isaac jong chu amani case kibang ahi chu. Khat jong khat a dia patepna, khat jong khat a dia patepna ahi chu. Chu ichai, chaina di kati vang chu kachai nom jep hi. Ale tun, Makpela chungchang thu a chu, bong agadel ta chu le Abraham in. Bong agadel a chu Makpela hi Adam toh Chava ho kivuina agamudoh phat a chu Sarah akou phei in tin, Sarah hungin thil loupi tah khat tuni kagamudoh e ti chu. Chuchu Sarah akou phei a, Sarah in jong ave amu phat a chu lhan ding adei ta chu. Ajipa koma chu neichohpeh in, kakivuina in neichohpeh in ati chu. Chuchu Abraham in ajinu thum jal a chohpeh ahi ti chu. Abraham in ajinu Sarah athi a, husband ahung bol a chu, tua Friday seh le isah u Eshet Chayil khu na. Eshet Chayil khu Abraham in phu ahi chu. Hicha khu Makpela, ipi jeh a Makpela kiti ham tile kaful, mekapel, kaful a pat hung kiladoh ahi ti chu, double, double na. Merit double ahi ti chu. Hichelai Hebron mun a khu Makpela mun lah khu kivui pha um kha, kivui kha um kha ahile, achanvo hi double ahi ti chu. Vangam a. Chijeh a chu hitabang ho chu, hitabang chanvo chu chang thei ham tile, Emunah san jeh a hung kachang kha thei um ahi chu. Thilpha imacha chu nabol doh kha lou ahi chu jongle, Emunah nasan jeh. Chachamim ho natahsan val jeh. Chachamim ho angailut val jeh. Abraham ana ngailut val jeh. Isaac ana ngailut val jeh. Yaakov ana ngailut val jeh a. Hiche chanvo chang thei um ahi chu. Um mau khu la tua. Kiryat Arba atamjo, eimi acheng ho, ipi jeh a cheng den den u ham, Abraham, Isaac, ipu ipa teu kivuina ahi ti ngailut jeh a cheng cheng u chu. Tijeh a Hebron a kivui jou u ahi chu. Merit chang ahi chu. Eimi ho kivui lhon ham ho Hebron. Hebron chu, Hebron ahup chu. Ahivang chu Hebron khu le themkhat kadau deu a na. A Makpela mun mong mong a ho. Hasidic ho, Haredi Rav ho, kivui tam tho ahi chu, chulai mun kom lah ho, Makpela lah ho. Ti chu hin tin hicha kona chu Abraham in Makpela amudoh a, Makpela hi kop nga ana kivui in tin, kop nga ho chu Bible a kisei a chu kop thum bou asei na. Kop thum bou asei, ahivang chu Midrash in kop li asei, Zohar in kop nga asei kit ahi chu. Zohar in seina chu Moshe Rabbeinu toh ajinu Tzipora kivui ahi ti chu lai lah ho. Koiman kihelou ahi chu. Hebron hilou Makpela khu na. Hicha khu kop nga kivui ahi ti chu Zohar lekhabu in, Rabbi Shimon Bar Yochai in. Ama chu ipi ti kivui ham tile vantil ten avui ahi ti chu. Mihem in avui hilou ahi chu. Ajeh chu mihem adang ho jong resurrection teng le, khonung thokit ni teng le, thokit ni teng le hi mihem te ipi ti hung kithou diu ham ti ahile, gamdang a kithou lou ding, Israel gam a bou kithou diu ahi chu. Hicha chu leinoi a hung kilih diu ahi ti chu. Leinoi a hung kilih diu, Israel gam a hung kilih doh diu. Chuteng le chun thou diu ahi ti chu. Chea chu mi tzadik ho hin ipi jeh a Israel gam a kivui ding adei tinten u ham tile, athi teng ule khonung teng resurrection tekhet ham itim teng le kilih ding pa angap lou jeh u ahi chu. India pat a ho didi chu kihalih diu dan chu. Chijeh a chu Moshe Rabbeinu chu akivuina chu na. Akivuina a pat a chu vantil te in leinoi a hi leikhu alaipi uva chapa chu ahin puhlut uva Makpela mun a ho vui u ahi ti chu. Ama chu kilih ngai lou ahi chu, mi tzadik ho kilih ngai lou ahi chu. Ale resurrection teng le tekhet ham itim le koi koi kithou lou ding ham tile Noah khang te chu khatcha kithou lou ding ahi ti chu. Sodom le Gomorrah. Sodom le Gomorrah khang jong kithou lou ding, Noah khang te jong khatcha kithou lou ding. Sodom le Gomorrah chu kasei hai khat um in tin, Sodom le Gomorrah khu na kache uva ahile na, Yam HaMelach khu, amul hong khu ve leu chun che vang kache kha hi, amul hong khu Torah in sei dan a chu, amul hong khu tia kitang lha jing kibang ahi, bang ahi ti chu. Khuti ma khu la, Masada la, chu la. Tia kitan bang jing ahi ti chu. Akitan tho bang jing ahi ti chu. Mi mul lang tia kajum tou ahi chu na, tia ol ol a. Ama ho kajum tou hilou in, tan jing ahi ti chu. Ipi jeh a tan jing ham ti ahile, hiche Sodom le Gomorrah a khu, Gabriel vantil chun na. Sodom le Gomorrah khonoi a khu song khat um ahi ti chu. Hiche song pa chu alahdoh ahile, song pa ahin lahdoh a pat a chu, hiche leiset sese chu, itia kilebul ahi ti chu. Khisuh a kilebul na. Khisuh a kilebul, earthquake ho banga hon a. Khisuh a kilebul a leiset lah lah dinga nem pen pha ahi ti chu. Nidang a chu sang jong sang, mol ho jong hoi thei, atui jong lhum ahi chu. Sea level na. Atui jong Jordan a pat a kilah ahi ti chu. Jordan toh lungkham ahi ti chu. Ahivang chu Sodom le Gomorrah jou a pat a chu Jordan vadung hi lung talou ahi chu. Yam Hamelach sunga lunglut talou. Ama hin, lunglut katina, lunglut inte, ama le lunglut, lungdoh talou katina. Nidang a hi Yam Hamelach khu ana lungdoh ahi chu. Gamdang dang jong supply bol ahi chu. Vadung dang dang jong supply bol ahi chu. Tua khu ama bouseh in receive bou abol, lah bou alah, ahopdoh talou ahi chu. Dead Sea ti chu. Tuipi thi ti chu. Tui hitia um lai chu, kilebul le chun ipi ti bana lhup ding a. Atolang um. Atolang ding chu chunga hung pan ahile, na lhup theilou ding tin ahi chu. Athi jong thi, nga jong hing theilou, imacha hing theilou. Hiche blessing hilou ahi chu, amun khu. Amun mong mong na khu blessing hilou, sapsetna chang ahi chu. Akeh khat khu, Jordan lang khu. Hing kit chu. Hing kit na. Eiho chule. Atui khu ta, abia ma um ya na. Akeh khat khu hing, akeh khat khu Israel lamkai. Chong jan ma um ya na, tui ve um ya ba. Ato kikhel jing, kikhel jing. Athal lo. Ka chu sei ya, ma chu ka kimu khalou, tin, kimu khalou. Mu kha ngailou pi chu. Blessing na mun ahilou jeh chu mukhai, mukhai ang chu kholou pi chu. Blessing na mun ho, Pathen phattheibohna mun ho ahile chun kholou hin tin. Hijeh chu, hiche Yam Hamelach a khu, khonunung teng le hung kilebul ding ahi ti chu. Hiche songpa chu ipi ham tile, eiho khanga jong kihe, leiset hi. Leiset hi mihem tahsa tabang ahi ti chu. Leiset hi, leiset dan noiya hi ipi um am tile, sunu tabang um ahi chu. Akang na. Akang um intin, hiche akang jou a chu leiset um ahi chu, leipa hi um ahi chu. Tibang banga chu mihem te jong hi itahsa u, ivun sunga ipi um am. Iphe sunga kati na. Iphe sunga hi igu akang um ahi chu. Gu hi kang ahi chu. Na, ale leiset abang loi loi chu mol tamtah nei loi um, thing tamtah nei loi um, thing keh louna mong mong jong um kit ahi chu. Hitobang ma a chu mihem te tahsa chunga jong hi thing kehna chu isam lai hi chu. Jungle hi chu lai hi. Forest. Ale thing keh louna mong mong, mol keh louna mong mong hoilai ham. Ihut phang hi chu. Mi khat pa hin, pasal khat hin, keng to na. Mi khat pasal khat hin, Rabbi khat koma hi, Rabbi, ka khut phanga mol akeh ngei ngei le tshuva kabol ding, Torah sim kit a kasim ding. Sun a jan a Torah kasim jing ding ahi ti chu. Rabbi pa in jong, Amen, ti chu. Amen, ti chu, thusei chu. Ale nikhat chu hiche seipa chu na, gari atol ahi chu. Gari atol in tin mi morkai ho jong het chu la. Gari atol tin akhut ta koidoh teitei ho na. Hia chu morkai te pilot hithei pouve ti chu. Pilot a khu window hon dim lou ahi chu sia chu. Ale hitia khut koidoh chu traffic pen a hi, akoma hi bike khat hung lhai ahi chu. Bike chun akhut sese ahit tol ahi chu. Ahit tol in tin doctor lhung, doctor a chu vet uva ahile, ikhut phanga ivun kibeh thei pen chu ipi ham tile itovun hi chu. Itovun toh ikhut phang vun hi kibang ahi chu. Hichu kibeh thei pen ahi chu. Hijeh chu atovun hi ladoh uva, akhut phanga abehpeh uva ahile, ahung damdoh phat chu mol keh ahi chu. A Rabbi pa koma, aseina pa koma hung kit, Rabbi kakhut a mol keh ta ti chu. Kasei chu la, Amen kati chu la ti chu. Tun tua hi tshuva nabol le tai ti chu. Parasha u Parashat Vayera. Chomcha bou sei utin. A introduction. A parasha lhangpi chu hile, ningkuma kaseisa khat chu YouTube a jong umin, YouTube a navet thei u hintin. Tukuma pa hile kan bolna hin. Ale tun themkhat. Vayar elav Adonai be'elonei Mamre. Rashi in, tuchung i parasha uva. Vayar Adonai be'elonei Mamre. Pathen in Mamre thingphung noiya chun Abraham ahung vil e ti chu. Rashi in Pitias Hayam levaker chole ti chu. Bikur chole ahung bol e ti chu. Damlou vil a hung e ti chu Pathen chu. Rashi in. לכאורה קשה מדוע רש"י לא כותב לבקר את אברהם. Ahivanga i Torah uva chu ipi ti kisei ham, Abraham in kiphah pu lou e chu. Na. וירא אליו ti chu. וירא אליו השם באלוני ממרא ti chu. Ama koma chun, ama pa koma chun Pathen ahung kilah e ti chu. Ati ding dol tah chu ipi ti asei ding ham ti, ati ahile. וירא השם לאברהם באלוני ממרא ati ding dol hi chu. Pathen chu Abraham koma hung kilah e. Ati ding dol hi a Abraham min kiphah pu lou e chu. I pasuk uva chu. Hichu Rashi in ipi ti asei ham ti ahile. השאלה, מדוע לא כתב וירא השם אל אברהם, ipi jeh a Abraham koma hung kilah e kiti lou ham iti ahile, יש כאן יסוד שכתב כמה הפוסקים, וראוי לדעת אותו. גמרא מסכת נדרים, דף מ' עמוד א' na a chu. Hichea kona jildoh thei chu ipi ham tile, ichen geiya mitzvah, a mitzvah alopi dan, Bikurei Cholim, Bikur Cholim. Damlou vil ding pa hi, ichan geiya loupi ham ti hi eihil nom u ahi ti chu. כל המבקר את החולה גורם לו שיחיה. Koi tabang damlou vil a chi um ahile, hinna na haplut pi be ahi ti chu. 6% hinna na haplut pi be ahi ti chu. Hoiya kona kihedoh thei am, hoiya kona kihe am. Bible sunga dinga mihem toh mihem kikah a damlou kiviltu masapen koi ham? Yosef. Yosef toh apa adammo in, Yaakov adammo phat in Yosef aga seipeh uva ahile Yosef ahung in apa hung vil e ti chu. Ipi jeh a Yosef khel khel la, asopi dang umlou ham? Ipi jeh ham iti ahile Yosef chu ben gilo ahi ti chu. Ben gilo a kona jildoh thei chu ipi ham tia ahile, koi tabang damlou na kavil pa bang chu, na pen lha hon akibah dihset na ahile, dam dihset ding ahi ti chu. Example a, mazal kibang, mazal khopi kiti tai. Horoscope, na horoscope kibang. Na horoscope kibahpi. April lha sunga peng, May lha sunga peng, gel gel nei hon ahile. A date chu kibang chet hih jongle. A date kibah dih, akibah dihset le hoi dihset kit nalai. Ben gilo hi hon nei chu Abraham toh Yosef chu. A ben gilo hon chu hina chu ipi ham tile, amani lha kibang e chu Yaakov toh khat ina, Yosef toh Yaakov chu. A pen lha hon kibang din ahi chu. Hijeh a chu, hichea kona chu kijildoh kit intin, mihem toh mihem kikah a kiviltu apoimo dan jong chu. Hichea chu hung thoudoh e ati chu la na le. Yaakov chu alupna a kon hung thoudoh e ti chu, achapa Yosef amu phat chun ti chu. Chuti ahile, ben gilo in hung vil le, mi khat pa chu damna ape cheh e tin ahi chu. Achu tuchung i parasha uva jong, Pathen in damlou hung vil e chu. Pathen nasan in hung vil e chu. Hichea Gemara Nedarim a kisei banga chu. Damlou na kavil pa chu, adamlou khat bang chun, nang nana nan ngailut nei chu. Naloi phat, aloi phat a nahi. Adamlou laiya na gavil kha lou e chu. Na gavil kha lou chu alungthim a kikoi ding ahi ti chu. Alungthim a nakoi chu thina napeh tabang ahi ti chu. Damlou na gavil ahile hinna napeh tabang ahin, navil lou ahile thina napeh tabang ahi ti chu. הגמרא שם מביא מעשה שהיה מעשה בתלמיד אחד, Rabbi Akiva student ho khat thusim khat apeh chu Gemara a chu. רבי עקיבא שחלה לו, נקנסו חכמים לבקרו, שנקנס רבי עקיבא לבקרו. A student ho khat damlou intin Chachamim tamtah toh Rabbi Akiva toh hin gache uva, a student pa chu gavil u. Agavil uva ahile, student pa chu kithoudoh jing e ti chu. Rabbi te lou lang hung gavil jing e, gavil jing uva ahile, adamlou lai pi chu kithoudoh in, yeshiva lang ajon jing e ti chu. Chan geiya chu damlou vil apoimo dan chu, Masechet Nedarim a. Ale Rabbi Yosef Castero kiti pa in, Maran hitin asei e ti chu. Maran Rabbi Yosef Karo na. Rabbi Yosef Karo in ipi ti asei em ti ahile, אומרים שאין להזכיר את שם החולה כיוון שאיתרע מזליה. Adamlou ho tapopo hi amin phah poh lou ding ahi ti chu. Maran in. Rabbi Yosef Castero in alekhabu a chu Maran in hitin asei e ti chu. Ipi ti asei a Maran in. Adamlou um tengle amin iphah lou laise ahoi jo ahi ti chu. Amin iphahpu laisia hi, amin iphahpu laisia amajal pa kilah mangpi ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham tile kit-regim. Asal negol ding ho, akit-regim ding ho, asetan yetzer hara ding ho, loi ho hin, judgment dinpi jiu ahi ti chu. Min namin aphahphah jing, ipi tile nang min kiphahphah jing thei ham. Ichen geiya thilpha nabol ham, check ute tiuvin, file an check diu ahi ti chu. A file an check tile ipi thilpha bol lou hile chu, natoh toh jing ahi chu. Hia chu. Natong ho kakap nailou pi, kei jong katohna chu. Hia chu, beshem shelo, esh eizehu kilkul. Thil khat bang, thilse khat bang nabol kha ta chu neo lai ham khat na bang chu. Na, adamlou pa chun. Hiche vel ho nasan nong chu hoitah an check diu ahi ti chu. A past life jouse an check diu, chutin le chun, chu hi damthei ding mong hinam, ti check diu ahi ti chu. Chuhia chu, mi itaopi ahi jongle, amin iphahpu lou laisia hoi jo ahi ti chu. Amapa chu dam hen lang, damna hinpe tahen, Pathen in damna hinpe tahen lang, Elna Refana numei ahi ahile, Elna Refana la, pasal ahi ahile, Elna Refana lo. Iti le kichai chu. Moshe Rabbeinu jong asopinu Miriam chu ipi ti ataopi am. Simple tah, chomcha khat na ataopi chu. Elna Refana la ti le kichai chu. Sopi lomlom khat hi a, damtheina Pathen in hinpe tahen lang, tua pat in hung hat in lang, hung damthei in lang, nathajung ho jong hung khao hen lang, nakong jong hung dam hen lang, ti le kilom ahi chu. Ahivanga thucheng lhomcha khat na bou sei chu. Elna Refana la. Pathen in damna nape tahen, ti ahi chu. Hichea chu Bikur Cholim a iche teng le asei ding dan pa chu. Kihet u ngai chu. Hiche pa chu, hiche anusak pa chu man ngai chu. Hiche nusak lou a chu ipi ti kimang jia em eimi ten. Hung dam to kiti chu. Hung dam to nati a le nangin damna nape to kilou ahi chu. Damna pe chu koi hi a Pathen hi chu, nang neilou ahi chu. Hung dam to nati le nang damna pe hile kilom ahi chu. Chuhia chu Elna Refana lo. Na, Pathen in lungset tah in nadamsah tahen tin ahi chu, Elna Refana lo chu. Chuhia chu alou thei lou a, damlou vil a poimo dan eihil nom jiu ahi chu tua kasei chu. Ipi jeh ham, mihem khat chu amun a naga vil a hile amin kiphah sese lou ahi chu. Na le, nahung potdoh teng jongle, hung dam to nati le kichai chu, pamo lou a chu. Hung dam to nati le kichai chu. Thang, Ngam, hung dam to nati lou hile chu. Tha Thang, Ben, Sara, hung dam to nati lou hile chu. Naga vil a, amun a naga vil a hile. Amun a naga vil a, nakihoupi a, ipi ti tam, naphatdom tam, ti naga kihoupi a chu teng le. Ol ol in hung dam tan nate, kiti ahi chu. Na, amun a navil lou a, houin vel a nataopi tho a, hile amin kiphah teitei ji ahi chu. Chuhia a chu, amun a gavil ding apoimo jo dan eihil nom ahi chu. Amun a naga vil a hile, amin naphah lou ding tin ahi chu. Chuchu hoi pen ahi chu. Hiche nangma tah in, na personal tah a naga vil pa chun, damna apeh chom kit ahi chu, damlou pa dinga jong. Damna apeh chom kit. Chuhia chu Pathen in jong Abraham chu, hiche anatset ni, ni thum ni a chu, hung vil ahi ti chu. Hichea chu vil ding phat, damlou vil thei phat, vil theilou phat, halakha um kit in tin chu in sei ding jo le. Masechet Shabbat na chu, רחמנא ידריכנה לשלם, הקדוש ברוך הוא יזכור אותך וירפא אותך לשלום. Pathen in damna le chamna nape tahen. Tia hung nasei thei ahi ti chu. Masechet a, anusak chu hoiya pat a kila ham tile, Talmud Masechet Shabbat, Yud Bet Amud Bet na a. Hichea kona chu kila in tin, damlou vil a iche teng le, Pathen in damna nape hen lang, chamna le damna nape tahen. Natahsa hen lang, nalhagao hijongle. Tia chu phatthei kiboh ji ahi chu. Achuti tah ahile, מעתה. Tua kona chu, מובא מדוע שמו של אברהם. Ipi tia ahile, Abraham min chu kiminphah poh lou ham. Hichepa chun lut lehen, משום שאברהם היה חולה ביום השלישי מלדתו, אז קרא השם. Tua kona chu ihet tauvam, Abraham min kiphah poh lou jeh chu. Damlou vil a nache ahile, amin naphah poh laisehin, Satan te power napeh ahi tiu chu nale. Hitobang ma chu tua jong Abraham damlou ahi chu. Abraham chu damlou hijeh chun Pathen hung vil ahi chu, וירא אליו ti chu. Amin phah poh talou ahi chu. Damlou vil a iche teng le amin iphah pou ahile Satan te ahatna kipe e iti jeh uva chu, Pathen in jong Abraham ahung vil a chu amin kiphah pou lou ahi chu. Ahile tun. Pathen Shekhinah kiti hi. I pasuk ban pa uva chu, וירא השם אליו באלוני ממרא והוא יושב פתח אוהל כחום היום. Ipi ati ahile, parasha masa jouse a chu tua pasuk pa, a verse pa masang jouse a Pathen min Adonai ti um nailou ahi chu. Elokim, Elokim, Elokim ti ngen hi nalai ahi chu. Abul a pat a, Bereshit a pat a sim tauving. בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, Elokim ngen hi ahi chu. בראשית ברא Adonai kiti lou ahi chu. Na. Adonai ti min pa hi kiphah pou kha nailou ahi chu. Tuchan geiya chu. Tuchung i parasha uva pat a bou hi וירא השם באלוני ממרא hung kiti pan ahi chu. Iti dan ham, ipi jeh ham ti chu. Ipi jeh ham cha kona jildoh thei chu. Pathen Shekhinah kiti hi cheptan te chunga bou um thei in, cheptan lou te chunga um thei poi tin ahi chu. Hichu ויש לדקדק, hiche pasuk sung uva hi question doh ding thum um intin. Question thum bol thei. Question khatna a chu, ipi ati ahile וירא אליו. וירא השם אל אברהם kiti lou ham. Toh, anina a, ipi ati ahile, tuchung parasha u masang chen chen a chu, Pathen min Elokim ngen a kiti a, Adonai kiti kha nailou ham. Question athumna a. שהקדוש ברוך הוא נגלה אל אברהם, הוא נפל על פניו ויפול אברהם, י"ז, 17, Bereshit bung 17, chang 17 na a chu. Pathen in Abraham ahung kimupin ahile Abraham chu amai tol a asuh in abohkhum e ati chu. Ahile tuchung i parasha uva chu. Tuchung i parasha uva chu, ונראה אליו, אין הוא נפל על פניו. Tuchung i parasha uva Pathen hung kilah a chu, Abraham abohkhum e ti naja kha uvem? Kija talou e, kija khalou e chu. Umlou e chu. Tuchung parasha masang jouse a chu, Pathen hung kilah popo le Abraham chu amai abohkhum e, tol a abai amai abohkhum e kiti jing ahi chu. Ahile tua chu, tuchung parasha uva kona chu Pathen chu, Pathen hung kilah ahile Abraham chu bohkhum e kiti kha talou ahi chu. Ipi jeh ham, question thumna. Adam damlou thu hilou. Adamlou pa chu chumin koi phot lang, question chumin koi phot lang. Tua pat a chu abohkhum e kiti kha talou ahi chu. Amai tol a asuh in abohkhum e kiti kha talou. Tun adonbutna dinga chu. Question anina a pa chu. Ipi jeh a Elokim kiti ham, masang lang jouse a. Tuchung parasha uva pat a bou Adonai hung kiti na jeh chu. אבינו עשה ברית מילה נקרא כבר הברית בינו לבין הברית הקדוש ברוך הוא, לכן עוד כבר הוזכר שם השם בשם אלוקים והוא מידת הדין. Elokim hung kiti teng ahile, מידת הדין hi ji ahi chu. Pathen in Yaakov koma chu ana kitem ahi chu. Yaakov koma jong na. Yaakov koma ana kitepna chu ipi ti asei ham. מטל השמים, או אלוקים מטל השמים ati chu. Pathen in Elokim in nasun nachilhah te ho chu, gotui, daitui, ban le דגן ותירוש, nakolbu, nagehu, nachang jouse a phatthei kapoh ding ahi ati chu. Ahile Yaakov hung genthei a chu, neh ding neilou a chu, lamkah lah a chena a chu na, neh ding neilou a kiphin ahi ta chu. Hitia chu phatthei neiboh hilou ham ati chu. Pathen in ipi asei ham. Hiche pet na kamin ipi ti kilang ham ati chu. Elokim tina kilang e ati chu. Elokim tia hung kilah teng le מידת הדין ahi chu. מידת הדין chu ipi ham, thu akhao a kitan tina ahi chu. Condition nei tina ahi chu Elokim chu. Naphat na ahile, kei jong kaphat ding. Naphat lou le, kei jong kaphat lou ding. Chua chu nachate phatthei kaboh ding ahi tina chu, Elokim a hung kipat jeh chu ipi jeh ham, Elokim a, Elokim jeh a chu ipi ti tam ti ahile, Israel ten thu ingai uva ahile phatthei iboh diu. Ingai lou leu, amin chu Elokim ahi jeh a chu, judgment a tou kit thotho ding tina ahi chu. Judgment a atou teng le ipi abol diu, i file u aphoh ding ahi chu. Phau hinam, phalou ham, achang thei ding dol hinavam, achang thei lou ding dol hivam ti hi akhut phot ding, chuteng le apeh ding ahi chu. Chuti ahile, tu masang chan geiya chu Elokim tia ana kiminphah pa, tuchung parasha uva Adonai tia hung kiminphah chu Havaya, amin spelling chu Havaya. Havaya hung kiminphah lona jeh chu ipi jeh ham, mi khat in brit abol tah jeh a chu, Midat Hadin pa um talouvin, Rahab, merciness pa hung kipan ahi chu. Ngailutna pa hung kipan ahi chu. בכך תשובה גם השאלה השלישית. Question athumna pa jong. Question athumna pa jong chu, donbutna api pei pei thei chu. Ipi jeh ham iti ahile, mi khat cheptan kiti hin, Pathen Shekinah amu thei in, cheptan lou chun, Pathen Shekinah amu thei poi tina ahi chu. Pathen Shekinah um thei tina ahi chu. Cheptan chunga chu. Cheptan ding kiti chu, na chep pa khel khel tan na hung hi dih lou ahi chu. Pathen a ding a kipilut ne. Ka kipilut mong mong tange. Torah hi kei a ding ahi, tia na kilalut pa chu brit ahi chu. Hiche pa chu hung um teng le Pathen Shekinah na mu ding ahi chu. Pathen Shekinah na mu thei ding ahi chu. Tichu na bol lou a, brit tepna, ngailutna na nei lou a, na kipilhah lou a, nang le nang na kiconvert lou ahile, Pathen Shekinah na mu thei lou ding ahi chu. Siyata dishmaya na mu thei lou ding ahi chu. Pathen panpi na mu hih ve ta chun. Na ngailut a, na ngailut pou a, na tup a, na tup pou ahile, aji ji hung um thei te chu. Pathen Shekinah hung um ding ahi chu. Na tohna gam hi chu Israel chu. Na tohna gam hin tin Torah hi iti tin na ka jil thei ding ham. Ka jil got mong mong ding ahi tia, na kigel lhah mong mong ahile brit tina ahi chu. Na hung kigel lhah mong mong teng le siyata dishmaya na mu ding ahi chu. Na hung kigel lhah mong mong ahile Pathen in alampi pi nan gonpi ding ahi ti chu. Na kigel lhah lou ahile, iti in nang kijil hi ve tai, loipi. Iti a hung kihe ta ding ham, ti chu. Iti a ba kihe ta ding ham na ti le chu iti ba na het ding la. Ka het ding ahi, iti ahi jongle. Iti ahi jongle bon. Na changsal a kihe na na ahi chu. Iti le ba kihe ta ding ahi, iti ahile chun ba iti na het ta ding la. Atonsot na ta ahi chu. Tia chu brit um lou tina ahi chu. Brit ahung um teng le Pathen Shekinah na mu ding ahi ti chu. Tia chu Abraham in jong brit mila ahin bol phat na chu. Brit mila abol masang sea chu Pathen Shekinah amu ngam lou ahi chu. Amu thei lou ahi chu. Amu thei lou jeh a amai bohkhup ji ahi ti chu. Tua chu Pathen Shekinah brit mila abol ahi tah jeh chu Pathen Shekinah jong chu ama a tabang hi tai chu. Ama a tabang hi ta phat na chu amu ngam ta tina ahi chu. Amu ngam in tin ama lama pang ta tina ahi chu Pathen Shekinah chu. Tia chu bohkhup ngai ta lou tina ahi chu. Bohkhup ta lou ahi ti chu. Hitabang ma chu Malka Sheva na. Sheva lengnu in Solomon lengpa jong patepna hung bol ahi chu. Ipi ti patepna hung bol ham tile, pasal 80. Pasal chapang mi 80 ahin pui in tin, avon dan jong kibang chet. Alim jong kibang chet, asam ahoipi dan jong kibang chet in agol e ti chu. Hicha chu lengnu, Sheva lengnu jong chu Shlomo koma hi, hichu mi 80 ho lah hi koi hi cheptan hi a, koi hi cheptan lou ham ti na het thei ham ti chu. Solomon lengpan ipi abol ham ti ahile, Kohen Gadol pa koma thu ape in, Kohen Gadol pa koma Aron HaKodesh, Torah bom chu hin hong in ati chu. Tulai khang tabang hilou pi chu, tulai khang hile chu koi Gentile pa na vet kelkul ding ahi chu. Nidang lai khang Torah khang lai hi kisei ahi chu ta chu. Torah khang lai hi jeh chu Pathen Shekinah hat lai khang hi jeh chu. Kohen Gadol pa in jong Torah bom ahin hon chu cheptan lou jouse chu tol a kitang lha uve ti chu. Cheptan ho sese jong chu bohkhup nau chu hijongle themkhat akeh khat abohkhup uve ti chu. Atan lou ho chu tol a kiphil nat jing. Avet ngam lou jing. Ta chu acheptan ho sese chun Pathen Shekinah jong chu adon jong adon uvin tin, amaho jong themkhat bohkhup thou cha kona chu Solomon jong het kit ahi ti chu. Hicha chu, tun, question masapen pa chu. Why are Elaph Be'elonei Mamre? Ipi jeh a Elaph kiti ham? Na, ipi jeh a amapa koma kiti ham? Iti ahile, hicha kona jildoh thei chu, מסיבה זו כל תינוק שנולד מיד לאחר ברית מילה שכינה שורה עליו. Koi tabang chapang hijongle, brit mila ahin bol jou jou le Pathen Shekinah in aumpi pai ahi ti chu. Koi tabang chapang hijongle. Hia chu, Elaph atina jeh chu. Elaph tilou hen lang, Abraham min seh seh chu min phah pu hen lang hile, Abraham koma bou ana kilang tin ahi chu. Elaph ti pan eihil nom u chu ipi ham, akhang jouse, a brit mila bol jouse chunga kahung kilah ding tin ahi chu. Abraham khel khel a um poi tin ahi chu. Amin aphah louna pa chun. Tun. וירא אליו השם באלוני ממרא. Ipi jeh a Mamre min aphah pu ham? Alut kit leu hen. Rashi in. Rashi in ipi ti asei ham? Mamre jeh a hi Brit Mila abol ahi ti chu. Abraham in. Mamre recommend jeh a. Milin li, milin thum ho chu na, aloipha thum ho chu. Koi koi ham, Mamre, Avner, Eshkol na. Amaho cheng thum koma hi Abraham jong Pathen in thu apeh a hi Brit Mila bol dinga thu apeh a pat a hi Abraham jong gache intin Mamre toh, Avner toh, Eshkol kitipa koma gache. Agadoh e chu. Amasapen a hi koi koma gache le Aner koma gache ati chu. Aner koma gache ahile Aner in ipi asei ham, Inu nefesh ra. Tahsa ding jong ahoi poi, lhagao ding jong ahoi poi, bol hih beh in ana tipeh chu. Hiche a kona chu Inui nefesh ra. A spelling masa jouse chu nalah khom ahile Aner kisuh e chu. Ale, abana pa Eshkol koma gadoh kit. Eshkol koma gadoh ahile ipi asei ham? סיפר לו הציווי הוא אמר, אין שווה כלום למול. Aphatchomna imacha umpoi ana tipeh chu, Eshkol in. A spelling a, hiche spelling jouse nalah khom kit ahile Eshkol potdoh kit ahi chu. אין שווה כלום למול. Abul jouse nalah khom le Eshkol potdoh kit ahi chu. Chua chu Mamre koma gache. Mamre in ipi asei ham, מהר מלא רצון אביך. Gangchel in na Pakai in asei chu bol in tipeh chu. מהר מלא רצון אביך. Amasa, a spelling masa jouse nalah khom a le ipi potdoh ham, Mamre potdoh ahi chu. Chua chu Mamre in jong recommend abol ahi jeh a chu. Abraham chun Brit Mila abol nom lou hi dih lou pi chu. Aga test ahi ati chu. Aloipa, aloi thum ho chu na. Aloi thum ho chu, patepna aga bol ahi ati chu. Test aga bol ahi ati chu. Koi kaloipha hi mong mong ham ti chu, aga patep ahi ati chu. Hiche a kona chu Pathen in Mamre, ipi jeh a Mamre atina ham iti le, Mamre thingphung hi dih lou pi chu. Ipi jeh a Mamre min phah pu khel khel ham iti ahile. Chu hiche pa, aloipa Mamre in. מהר מלא רצון אביך. מהר, gan di, מלא, Pathen thusei chu full a bol di, רצון אביך, Pathen deisah chu gangchel a ahithei chana agangthei pen a bol di ati chu. Delay lou di ati chu. Mitzvah ding, mitzvah bolna ding hihen lang, ipi bolna ding, thilpha bolna ding hihen le delay hih in ati chu. Na delay kalse chu hoilou di tai ati chu. Satan in keh kha kilah di tai chu. Thilpha lou ahi teng le chu phat kanei poi ti ngai in tin. Thilpha di ahi teng le delay lou a, pehpeh na a chop tamat ta thu ngai ahi ati chu. Ale tun. Abraham chu, והוא יושב פתח אוהל כחום היום. Aponbuh kotmai a atouvin, כחום היום. Nikhosa noi a chun atou e ti chu, כחום היום. Hoilai pet khu היום kiti am, Torah dungjuia chu. היום kiti chu חצות. Sunkim khu היום kiti chu. Sunkim pet chu היום tia kiminvo ahi ti chu. Rav Hida in ipi ti asei em ti ahile, hichea kona jildoh thei chu, Gemara in ipi ti asei em, שהם מבקרים את החולה לא בשלוש שעות ראשונות של היום. Damlou vil a nache ding uva ahile, חצות masang, na. חצות masang pungkal 3 masang khun gavil hih uvin ti chu. Nikim chu 12 ti taute. Na, 12 a kona nungsim le chun pungkal 3. 11, 11, 10, 9. Pung 9 masang sese khun damlou gavil hih uvin tin ahi chu. Pung 9, jingkah pung 9 masang sese a hi damlou vil lou ding ahi. Pung 9 khel khel hilou pi chu. Calendar ve uvin lang, calendar na vet diu pung ijat na khovah am, נץ החמה kiti ve ta. Sunrise, ha. Sunrise, pung ijat na sunrise hi am ti hisap uvin lang, ban le חצות היום, pung ijat na חצות היום ham. Tia chu calendar inei u chu la, phone jong inei tauva, phone ho jong ve leu chun midday. Midday chu pung ijat ham ti ve leu chun. Midday a kon chu hi calculate bol uvin lang pung kal 3 minus bol uvin lang hile chun example a pung 9 ti taute. Pung 9 masang sea chu damlouna gavil lou diu tin ahi chu. Pung 9 jou toh khachot hung hita. Khachot jou a pat a jong pung kal 3. Chen kikah chu hiche pung kal 6 kah sunga chu damlouna vil thei tin ahi chu. Khachot jou, midday jou a pat a pung kal 3 hung che jou kit ta. Pung kal 3 jou a pat a chu damlou vil phal kit talou ahi chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, jingkah langa pung kal 3 masanga pa chu ama machav dihtah ahi naipoi ti chu. Adamlou pa ahina dihtah um nailou ahi ti chu. Ajeh chu jana hi nomtah a imu, ahilou ahile khovah ding kona hung imu, a imut jeh a chu atha kidu ahi chu. Atha kidu intin hile pung kal 3 masang sea chu, khachot masang pung kal 3 masang sea hi atha um nalai ahi ti chu. Atha nom nalai. Atha ong thol nalai. Chuti ahi jeh a chu ama machav dihtah ahi nailou ahi chu. Ama machav dihtah ahi nailou jeh a chu na gavil a hijongle bracha um behseh lou ding tin ahi chu. Chua chu ama chu ahung hahsat kit pat na chu hoilai tah chu hung hahsat kit pat ham. Nisa jong jingkah khachot masang pung kal 3 masang sea hi dam ahi chu. Chuti sat lou ahi chu. Nidan kim masang pung kal 3 masanga pat a khun ni jong hung sa pan ve ta. Hahsat na hung sa dihset ahi chu. Hung sa dihset intin khachot jou a jong pung kal 3 chan gei a hung sa intin hiche pung kal 6 sunga hi nikho sa ahi chu. Nikho sa intin chu jou a pat a chu ola hung dap, hung le dap kit thotho ahi chu. Ahile Pathen in khachot masanga chu, khachot masang pung kal 3 kikah sunga hi Pathen in ahung vil a. Na, chu jou a chu kon ahung vil am, vantil thum ten ahung vil kit ahi chu. Hiche pung kal 6 kikah sunga chu kivil tu tin ahi chu. Kikhom hayom ti chu. Khom chu iti phet le khom hi ji am, iti phet le sa ji am ti le nikho chu sunkim laitah toh, sunkim masang pung kal 3 toh, sunkim jou pung kal 3 ahi. Khom kiti chu hiche phat chu. Chua chu damlou vilna dinga phat hoi pen chu sunkim teni kikah pung kal 3 teni sunga chu. Ajeh chu nilhah langa, nilhah lang kit pa chu hi kit le. Pung kal 3 jou a pa chu hi kit le chun, hicha hi mi jong athei da mei thei tai ti chu damlou pan. Kichol jong kichol nom ta mei thei. Na ga um teitei uva, na ga tou teitei uva, amau tou nom ding ahi chu. Mi athei da ta mei thei chu. Chujeh chun vil ta hih uvin ti chu. Ti hiche pung kal 6 sunga chu hoi pen ahi chu. Hichu. Natong lou ho adi lou chu. Natong ho chu pen yang a teitei uva na lam kha. Natoh lou thu ho chu, thu chu min koi in lang. Na vil nom tah tah le suti na kilah na kichai. Hijeh chun, tua i parasha u banga chu, i parasha u in asei banga chu. Ki HaKadosh Baruch Hu ba levaker et Avraham kechom hayom. Pathen in Avraham kechom hayom. Chom hayom kiti phat, duration sunga Pathen in damlou hung vil banga chu, mihem ten jong hichea kona chu ijil diu ahi ti chu. Ti chu hin ti seidoh thei sun u. Chen chun ngah phat u hitin, iseidoh ho jouse u chu Nu Ora Bat Sara, ama lhagao doptona ding hihen lang, Gan Eden Elyon a Pathen in a Shekhinah noiya ana kicholdo sahna ding hihen lang. Hung jouse jong Pathen in phatthei boh hen lang, Torah lang panga Pathen in ilungkot eihonpeh uva ihat jing theina ding uvin jong Pathen in phatthei boh tauhen. Baruch Adonai leolam, amen, amen.